Pagbasa ti kanghan Santos nga Ebanghelyo, sumala kan Mateo. Nagkalakat ang mga Pariseo nga nagsarabot hirahin pagpatay kan Jesus. Hanpakabati ni Jesus may tungulin ni nga maraot nga unahuna kontra haiya. Binaya hiya hadto nga dapit ngan sinunod haiya indamo nga mga tao. Gintambal niya ang nga tanan nga magsakit, nga gindidan hirahin pagsumatan iba may tungod haiya. Basi matuman ang ginsiringhan Dios, pinaagi kan Isaias nga manaragna. Iini ang akon suruguon nga akon gimpili, ang akon hinigugma nga akon nalilipayan. Ibubutang ko haiya ang akon espiritu, nga nipapasangyaw niya ang akon paghukom nga tuhan nga tanan nga mga nasod. Kundi diri hiya makikiglantugi o maguliat, diri nga ni mamumulong hinda ko nga tingog didaha kadalanan. Diri hiya magbabari hin malubay nga tangbo o maguhuyop hin tikaparong nga suga. Magpapadayon hiya tubtub nga makapadaog hiya ngan palalauman hiya hanga tanan ng mga tao. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Maupay nga aga ha iyong atanan, tuguti ako niyo pag paangbit han akon pamalandong mahitungod han aton Santos nga Ebanghelyo nga kinuha dida han Santos nga Santos nga Ebanghelyo ni San Mateo para hini nga adlaw han Sabado ani kanapulo kag lima nga Domingo han katuigan. Usa nga realidad dinhi aton kalibutan, in aton diri malilikayan, amo ang kamatuoran, nga we cannot please everybody, we cannot please everyone. Bisan paano aton pagbuhaton, bisan paano aton paghimuon, may dagun mga tao nga madiri haaton. Ngani kung mag-upay tatong pagbuhaton, diri ko dito nira may himo, himpag-appreciate, himpagtagusya. Kundi, pakakaraotong pa kita, kaya nagsimpapakaupay-upay kita. Anaton Santos nga Biblia, in nag-iistoryan, ginadamuin nga mga tao, nga kundi in ginmaraot, hin iay kasi tao, danay pangani iay kasi bugto. Ang istorya ni Abel nga ni Cain, nga kundi in ni Cain, iyagin pati niya kalugarin nga bugto, darahing kaipa, darahing kaawa. Sugan man ang istorya han anak ni Jacob, nga hi Jose, nga kundiin igimbaligya hiya han iya mga kabugtuan, kay nangangalas hira ha iya, daraka hiya ang minaurug, hiya ang pinaurahan ira amay nga hi Jacob. Ngayon sugan naman babatiyon nato ng istorya ni David, na kundiin, ibuslaya pagpatayon ni Saul, dara kay nahadluki hadi Saul, nga unin haurhi, hidabid in paghimuon nga hadi han mga tao, darahan iya ka maupay didahan gera. Ngandi nila ini nga mga tao didahan Old Testament, bisan didahan New Testament, may danay susurat, may tungran mga tao nga gimpakaraot, gimmaraot, darahin ka ipa, darahin ka awa. Kundi aton Ginoo Jesucristo, diri exempted hini nga realidad. Nga ni didan aton Santos nga Ebanghelyo, gisusumatan kita nga ang mga Pariseo inagihimuhin paagi para him pagpatay kan Jesus. Kundi Jesus kay maaram man tahiya han ginunahunaan ng mga Pariseo, linok kiya ito nga dapit nga nagpadayon ang iya gimbubuhat bisan kung maaram nga gimpapakaraot yan Pariseo. And what can we learn from this? Jesus is telling us na despite itong pagdumiri, despite itong pakaraot, despite itong mga kaipang ang kaawa itong mga tao, Jesus never forgets His mission. Sanit para akon, ini nga Santos nga Ebanghelyo, ginsusumatan kita nga kung haatong nga panlantaw nga panunahuna, di na kita magpapadayong pagbuhatin maupay nga butang, kaya siya managyap yung papakaraot kita. Jesus is telling us to do hindi rin pagbuhatin sugad, kundi himpagpadayong pagbuhat
kung ano man ang aton misyon, kung ano man itong sadang, kung ano man itong maupay. Jesus' mission is not to please everyone. Jesus' mission is not to make himself popular itong mga tao. Jesus' mission is not to make him acceptable itong mga tao. Nga ni tikang pahantikang, di na palahan istorya may itong pag-alaran haya templo, kisusumatan kita dinahan pagyakan ni Simeon kan Maria, nga ini nga bata in magiging hinungdan itong rise and fall of many in Jerusalem, and he will be a symbol of contradiction. Ngayon napapakita dida, nga dida pala hiningabutang, tikang-antikang, si Jesus pagmamarauton, si Jesus in pagdumirion himdamong ang mga tao. Kundi, why is it that Jesus, gisusumatan kita ng Santos ng Ebanghelyo, nga imbis kung tahumunong Jesus sa niyaging bubuhat, nagpadayon niyang pagbuhat kung ano man ang iyang misyon? It is simply because Jesus' mission is to fulfill the mission given to him by the Father. Nasugad niya nga, my food is to do the will of my heavenly Father. And what can we learn from Jesus nga didat aton ni pag-ukuhit aton matag-adlaw nga kinabuhi? Karuyag sigon nga haluyuhan pagdumirihan mga tao, haluyuhan pagdumirihin pipira nga mga tao, ang pagpakarating pipira nga mga tao, just like Jesus, we have to continue doing kung ano itong tama, kung ano itong sakto, regardless kung malilipay manhira, regardless kung malilipay hera or diri. It is because we are not pleasing them. We are pleasing the Father. Aton gintatagan hin kalipayan ang aton Ginoo. And this is what God told didahin aton Santos ng Ebanghelyo. Anon iya ka naging nakasurat didahan kang propeta Isaias. Amo ini ang akon suruguon, ang akon hinigubangan nakakalipay haakon. Therefore, despite itong pagdumirit mga tao, despite itong era kaipa, despite itong era hitera kangalas sa aton, if we do the will of the Heavenly Father, dinahatag kita hingkalipay ngadto itong aton Ginoo. Salit, ayaw kita kahulop, ayaw kita kahadlok, hin kung pagdumiriong kita itong mga tao, kay diba Jesus mismo nayakan na, blessed are those who are persecuted for the sake of my name. So, ginsusumatan kita nga daan nga, natural na itong pagmamarautong kita, natural na itong kaiipahan kita. And this is a reminder for all of us, nga sugal kunta kan Jesus, naging buhat niya ang iyang gimpapabuhat ay namay, nga nakaghatagiyahin, hin kalipayan nga ito sa Diyos, nga naya ka ng Ginoo, didabisan didahan iya, transfiguration, nga didahan iya, baptism, nasugalan Ginoo, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hi kita manta, magtalingua diyaman kita, nga unin haurhi, an aton Ginoo, makayakan gihapon itun, haaton. Sanlit, ano mat aton sadang pagbuhaton? Kareg singon, kun maistra kita, kun nanay ka, kung tatay, kung doktor, or even politiko ka, kunit imo pagtrabaho para lahim pagkabig, himpipera, to please pipera nga mga tao, to win their praises, to win their claps, itira pagchirha imo, kundi unin haurhi, pamalandong mo, nakalipay ba ako nga to sa Dios? And that's the question. I'm not saying na dir kita pwede mag-aspire paghimon mga butang nga makakapagpalipay ng iba. Anak kong karagsingon, okay maghimo kita mga butang provided nga dapat nalilipay naman it aton Ginoo dito sa langit. Because nasugod pa nga ni, what is it for a man to gain the whole world if he pays it by losing his soul? So amoy ni aton mga kabugtuan, it akong gusto ipaangbit yun ang adlaw na we are not here to please everyone, because if we do, we please no one. Why we are here in this world, kaya nung naging panganak kita, it is always to give praise. It is always to win the praise of our Heavenly Father in heaven.
ug sugod man niya nga adlaw nga Sabado, aton gindudumdum ang aton mahal nga eroy. Ang eroy na aton Ginoo, Maria Santissima. Kung siguro si Maria Santissima, she was after to please others, she was after to win the praises of others, pamati ko, diri ko diya masering nga oo hatong atakna. Because, papaano hiya magkakaadahin anak ng waringanin niya relasyon nito ni ba? I know da mga tao na pakaraot ha iya. Da mga tao ang nagdumira iya. Pero one thing is for sure, despite ito na mga pagdumiri, pagpakaraot ng mga tao, anon iya kan? Let it be done to me according to your word. Mary's mission is also to please our Heavenly Father. Sanit mga kabugtuan ko, hamatag-adlaw nga ito nga pag-ukoy din na kalibutan. Kung ano man aton estado a kinabuhi, kung ano man aton mga kinbubuhat a matag-adlaw, we always ask at the end of the day, did I please the Heavenly Father? Akong bagintagan ng kalipay ang aton Diyos dito halangit. So that unina haurhi, when the time comes for us to meet our Lord, the Father would also say, nga, this is my beloved Son, this is my beloved servant, in whom I am well pleased. And amo ini, it ato mission din niya kalibutan, not to please everybody, not to please everyone, but to please our God, the Father. Amen.